Oh, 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 oh. Hi guys, it's Sam Mavita. So msigalero. I don't know how many are watching, how many people are watching, but I love you guys. Msigalero ndifatikambirane nkhani zokhuza ndi zinthu zinthu zimene zingathe kutithandiza kwambiri mmoyo, like so in anything. How many are watching? I don't know. Let me know how many are watching. Okay, fine. 2 people are watching. 2 people are watching. So let me play this song. Let me play this song. Maswera bwanji guys. Pina kuli konse kumene mukutionera. Yeah, so this is one of the instrumental of my producer. So that time ndinkaimba nyimbo imene kalikali. So amene mungakwanise kuilowa ndiuzeni, amene mungakwanise kuilowa pa ndiuzeni. Amene mungakwanise kuilowa beat apa pa ndiuzeni. Bonde kuti ayapa peswada ayapa afuna kuila wandana ndipeze ku inbox andipeze ku inbox ndintumizira link nyimbo ndiyambira aiflowera ndi pange zimene zikezi pamene mungakwanise kati pali madolo zisada kwambiri beat ndi imene kwamene mukonera. This is lunchtime on Sam Mavita TV. This is lunchtime on Sam Mavita TV. Kwamene mukonera, this is lunchtime on Sam Mavita TV. Muli bwanji kwina kuli konse kumene muli. This is Sam Mavita. Malawi Muhammad asindathokoza kwambiri, always here Shatrick Chipoka andathokoza kwambiri guys. Amene muli free mukhoza kuilowa, amene mazi oda kuti matha kwambiri sound guys. Instrumental ndimene. Okay, so lunch kwenda bwanji guys. Musanapite ndifuna next week and after next week apa ndine ma video atatu amphamvu kwambiri kuti ndituluse and amene swakhala bwino kwambiri. So ndifuna ndiyambe program, ndifuna ndipake program ndinkulu ino wake nkhani yokhuza ndi za mabanja. Tonse tikuziwa kuti mabanja ambiri akusokonekera, so ndoganiza kuti ndikhale ndi playlist imene ndizifotokoza kwambiri nkhani zokhuza ndi za mabanja, kuti mabanja ndi chifukwa chani mabanja masiku ano akumapasuka kwambiri, ndi chifukwa chani zinthu zomakhala chonchi. So pazikhala zinthu zosiyana sitinganenere kuti china chilichonse chikhala sitinganeneretu kuti chilichonse chizakhala chimake bwino. Komano I can promise kuti zinthu zambiri zikuonongeka kwambiri. So yeah, mabanja akutha, zinthu zambiri sizikuyenda bwino. Wina ntumiza message ababa. Okay, fine guys.
my message akufika. This is Sam Mavita TV and this is lunch hour. Okay. Muli bwanji kuna kuli konse kumene mukuonera Sam Mavita TV, watching from Cape Town. Alisa K Mimo. Okay, thank you so much. Lunch Yanji lunch Yanji Amazoka. Usani lunch Yanji Amazoka. Iko mana osadira nkawa sienda popo osadira nkawa zaenda dewa no osadira nkawa zaenda osadira nkawa. So kuno ku Cape Town lunch ilipo Cape Town kuno bobo mani instrumento yo yandikumbosa Anthony Mabondesa atabwera pa Tondwe Secondary School. Oh, thank you so much. Sindimata kuimba koma ndimasata zoimba. So wina akamaimba kakuti waikatoni yokwera pamalo pamene pafunika kusika ndimata kusoma ndawo kuti ndimalemba nyimbo. And this instrumental ndi imodzi mwa instrumentals imodzi mwa nyimbo zimene ndinalemba and I got the copy. Koma ngati mungayifuna instrumental yaulere ilipo mukhoza ndipeza komanso ma instrumental ambiri mukhoza kuwapeza. So ndikhoza mapeza ni ma instrumental abwino kwambiri. There is a channel dedicated for instrumentals only. For my instrumental 8 if I'm not mistaken. So my instrumentals ajabu download up kama ku studio beat ya Nyatwa. This is Sam Mavita TV and this is lunch hour. Okay, so as ndimakamba kuti pali program imene kufuna kuti ndiziyamba kulankhula nkhani zokhuza ndi za mabanja apart from nkhani zokhuza ndi entertainment, because ndimakhulupirira kuti nthawi zambiri entertainment yambiri imafunika kuti munthu uyambire pakhomo. So anthu ambiri zibwezi zimavuta, mabanja umavuta apapa, we can't run away from that. Mabanja umavuta, zibwezi zimavuta. Masiku ano mabanja akutha kwambiri kuposa kale. Masiku ano any mistake wapeza kuti banja latha, chibwezi chatha, bandi yagawana zidapa chisonga mati disbanding. Koma kusongomati zonsezi tikhoza kuzipewa motani. How can we avoid it? Ndizotheka bobo. So pali munthu mmodzi amene ndikumuziwa amene anapanga kuno course ya mazamapulira mbanja imene ndifuna khaya ndi mawiki kandi atatu tizikamba bwinobwino nkhani zokhuza ndi mapulira mbanja. So perekani comment yanu ina iliyonse imene mungafune ku nambala yanga. Namba yanga ndi imene ikuoneka pa screen. Imene ndi nambala yokuti mundipeza pa WhatsApp umaso mundipeza pa ma calls. Koma nthawi zambiri sindikonda ma call, nthawi zambiri sindikonda kuchita pick ma calls. Komano pa WhatsApp mundipeza every time, because phone number iyi 2 minutes inake sikawiri kukhala mu phone yanga yo imene ndimayenda nawo. So so guys, tell me maganizo anu, muganiza kuti zinthu zikhale no motani. Guys, katrack akaka ndikacha mapanga ndikapanga ma video pa YouTube. Track imene ili bwino nditi kuti ndikakha kuti ndili live chonchi tizigwirisana ntchito like lunch samankhala yobowa guys. Kwa amene tili pa lunch, this is lunch time on Sam Mavita TV. Funso ndilo kuti lunch yanu mukudyera kuti lunch yanu muli ndi ndani, mundiperekere moni. Komano guys, anthu ena simunachitepe subscribe. Maonera my videos every time simunachitepe subscribe. Guys, please subscribe. Okay, and then ndithokoze so mapadera dera chifukwa cha 17,900, I think 990 something now subscribers. Lero mazondi kandokwanisa 18,000 subscribers. Ndiye kuti by I don't know, ndiye kuti mwina next week ndikandokwanisa 20,000. Si chinthu chophweka. I always appreciate. So okay, Precious Masauso ero ili bow man lunch kwenda bwino. Ndathokoza kwambiri anzathu kulilongwe.
Many thanks. Good reach out, Cape Town again. Thank you so much, Richman. Akuti number mwesese iyambire +2. Okay. Number, okay, fine. Abapo mamena kuwenga kapasiwo, Mr. Luke Manda. Number yamba kuti join my WhatsApp group and be part of some Mavita members. Send your text to +2773 553 9257. Imeneyo ndiyo ili number yanga. Kumabe ndikuoneka ndichite monga mmene mwachitira suggest kuti number yo iyambire +27 monga code ya ku South Africa, so I have to do it by editing it and put +27 just like this. Okay, thanks. Number anga ndimeneyo. Send feedback to what? Digani guys in a load. Yeah, thank you so much, Mr. Luke Manda, for correction. So guys, that's my number. Anytime mukoza kundipasa feedback, anthu ambiri mwakamunde fusapo mbiri like kuti ndipange mbiri ya ARKK ndinachita panopa ndamene anthu anapanga kuti ndipange yeso nyimbo uchiri nkhani zina zingapo anthu so anachita raise mfundo pa live session ngati pompano. So yeah, you can come anytime with any suggestion. Amene kufuna kundi join live ndipezeni ku inbox pa WhatsApp. Amene ngati mufuna ali pamene afuna kundi join live Tichedze anthu akuziweni kuti ndinu ndani, ndipezeni ku inbox pa WhatsApp. Ingotenga number imene ili pa screen yo, muike mfoni mwanu mundipase hi, and mukafika hi mungofikira pa point ndichiteni add pa live chat. Mungofikira pa point, musafike ndipasa moni kunduza izi ndizi, no, mungofikirani pa point add me pa live chat, then ndikutumizirani link. Muchita click link yo, chosatira chake anthu akuonani muli pa screen limodzi ndine Tichedze, anthu akuziweni ndinu ndani, mapanga chani. Ndathokoza kwambiri guys for always for ndisapota ineyo Sam Mavita. Pamakhala zinthu zambiri. Okay, text message yoyamba yafika. Okay, ndathokoza kwambiri munthu wankulu, ndathokoza kwambiri. So yeah, anytime nkhani sokhuza ndi technology, I'm coming with a video. Think about ndasiya zija zopanga zija cause yeah, zuma ndipezesa lost. Video yamba anthu ambiri munaisapota kwambiri. Video yachiwiri sina supported, and apapa I'm afraid to do video yachitatu chifukwa chakuti I spend money a lot on video yachiwiri imene yapezekana kuti sina onedo anthu ochuluka, so inandichita cost drama zambiri. So apapa yeah, I'm kind of like on low budget for now, but yeah, I'll make the video about technology again, but I just need to fix some things like on my computers. It was not slow kwambiri. So amene munaonera interview ya last week adamene mapanga nawo interview aja ndamene mandipirira ngana koza za technical komano futo ndio dali ku Malawi, so zimafuna kwambiri data connection and everything. So yo pakati pa nasauka guys, but everything will be just fine. Pali ma hacks ochuluka kwambiri okhuza ndi WhatsApp, komanso okhuza ndi internet, komanso okhuza ndi phone yonse in general, and I'm coming with that video so soon. And kwamene muli pa WhatsApp, kwamene muli pa Facebook, ma videos ndizikaponya pale pa ma videos onse, pa TikTok also chimodzimodzi, koma not pa Instagram. So yeah, do the needful by. Okay, bwanji guys, ndidakadikirira abetu palibe amene afuna ndi join live. Alibe amene afuna ndi join live, mupereke moni kwanzano. Okay, and gonna send the video in again. Let me see if I can add it so fast. I'm gonna send the video in again.
Okay, I'm uploading videos. Ndili kuchita upload my video here hapa. Akakura tega, I will let you know. Okay, Yunus Amin. Akuti kuno kumpumalanga. Oh, thank you so much anthu kumpumalanga. Uli bwanji kumpumalanga? Kumpumalanga kufika kumpumalanga atamo mu Zimbabwe, Mozambique Malawi. Athokoza kwambiri guys kuti pandechita support every time makhala mene popo every time. Ndimayamika kwambiri guys and mumve mtima makuti ndimakhala othokoza kwambiri. And ndikuchita sacrifice my time and everything to give you nice videos and nice content. Ndicho linga chakuti chilichonse chizikhala chili malo mwake. And connect me to the live chat oyamba apezeka. So kumano guys ndikakuchita ni adi. If you mess up the live, I will block you from my channel. So make sure apa ndikuchita adi munthu oyamba. Let me just okay, muona kamera ikanga ndipanga pang'ono, mungu khala mwepo musachoke guys. Ndifuna ndichite adi munthu oyamba baba. Okay, abapata chita adi munthu oyamba anytime tichita connect. Anytime tichita connect and mudziwe. Yeah, the Pasemoni Tichedze now is one of the Summer Vita TV fans, and kukhala mene popo guys. Let's see the magic. Ada wachita connect, but I'll be so happy tikachita connect successfully. I'll be so happy. Yeah, I'll be so happy, I'll be so happy. So guys, Summer Vita. Let me just check him for a second. Okay guys, amenda mpasa link oyamba. I'll be online, so anytime soon we will be joined. Ndathokoza kwambiri guys, ndathokoza kwambiri. So this program was made for that. Tichedze kandi nthawi yabwino kwambiri, lanchi sadalike, china chonse chikhale m'malo mwake bwino bwino, chilichonse chikhale makora. Yeah, chikhale chenene. So guys, koma ndipaseni feedback. Mwayiona bwanji video imene ndaponya yokhoza ndi download. And of course title and everything might be fine, but mwayiona bwanji video as such. Hi, okay, zikuoneka ngati zikuvuta kuti munthu oyamba achite join live.
koma muli bwanji kwina kulikonse kumene muli. Ka number 2. Thank you so much guys. Well, good morning, Jesus. Yeah. Okay, then deploy guys, deploy Moses. Okay. Sure. Okay, pazikhala kusiyana kwa uchi mmene muzindionera ndi mmene sawa ndi zimakhala kusiyana. So verse 1 mabwera amenepo. Well, good morning Jesus. It's me again. I didn't go this time today. Wow, thank you so much guys. Thank you so much. Kwa amene mwandi ndakutumizirani link ku inbox. Kwa amene ndakutumizirani link ku inbox. Igwire ndi link yo, mukayigwira link yo mubwera ikubweresani ku StreamYard. Mukafika pa StreamYard muchita mungosatira ma process osatira kupesa kuti muli point. So I don't know kuti chikuta ndingiti. Okay, uthenga wapadera kwa anthu nonse amene mukuonera pa anthu 6 pali WhatsApp group imene ili Friends of Samavita TV. Kumeneko tima not kugawana zinthu asachi koma mukafusafuso limayankhidwa mwachangu. Kuphatikiza apopo tiliko anthu minimum number ndiyo kuti tisapitirire kwa anthu okwana 50. So the group
kumene koko tili anthu ochepa kwambiri, so being anthu ochepa zimapereka no advantage yapadera. So ndikudandaulireni guys, chitani join group limeneli. Mukhoza kutumiza uthenga pa nambala imene ikuyenda pa screen. Ndi nambala imene mukhoza kutipeza kwambiri mosavuta. Apapa guest oyamba wafika, so munthu oyamba wafika koma kamera yake ili off, okay. I am adding this guy to the screen, and this is what we call RSK. So abambo. Yes, abambo. Moyo wabwino koma. Abambo, moyo nde wamphamvu. Sitikuziwa wanu. Ife moyo wathu wabwino kwambiri. Tathokoza kuti muli pamenepo, tingokulisa screen kayi pang'ono kuti tikwane bwinobwino pa screen pa anthu azitiona tonse bwinobwino. And okay, so tathokoza kwambiri munthu wankulu. Moyo wanu uli bwanji? Ife moyo nde wamphamvu bwana. Sitikuziwa wanu. Ifenso moyo wathu wabwino ndithu kuli konse kwenda. Mukuyankhula kuchokera kuti? Ife tuli kuno Blantyre Malawi muno. Tathokoza kwambiri. Timamvana nokukoma. Izi ndi zinthu zonyadisa kwambiri kuti kupezekaso kuti anthu akunyumba komwe kumuzi akuti amikira kwambiri. Ndathokoza kwambiri ndipo ndikumva kukoma kwambiri. Ife ndenda amene mukunivesa kukoma zedi ndipo iyayi wodati zikhala deire tizisangalala kwambiri lanchi imene. Yeah. Zathokoza kwambiri. Tiwerenge comment apa. Munthu mbale wathu wa ku Mozambique akulankhula kuti zili bwino kwambiri. Ngakhalenso kuno ku Mozambique tikuti zili bwino. Ndathokoza kwambiri Dropa. Ndathokoza kwambiri. Yes, munthu wankulu koma kuli bwanji ku Blantyre? Amwene ku Blantyre atu ndipo muja munatisira mu. Ndipo muja munatisira muja ndi kwathu abambo sina kusiye. Abambo. Bwana. Ndipo muja tinakusira ni muja. Bwana ni muja bwana. Ndathokoza koma. Yeah, kumeneko ndi kwathu ndichifanye timayesesa kuti nthawi ina iliyonse tizithamanga kufusa zinzathu, kufusa ina media komanso kuona kuti zinthu zikuti bwanji, kugula anthu timasakasaka ndithu mbiri za abale athu aku Malawi. Zimene zikuonesabe kuti dakali limodzi ndithu sikuti tinalekana ayi. Ife timamva kukoma kwambiri. Ndi mwapadera ma improvement apo gamene akhala ochulukirapo atali kuti tizikhala ndi nthawi yoyankhulana ndithu pafupi. Kotoko apapa ma improvement iwo nditi kuyesera kuti achitike chifukwa zangosala pang'ono kuti mmene tikupangira apapa anthu akamaonera pa YouTube azikaoneranso pa Facebook the same program koma ziyamba kuchitika kusogoloko in real time, anthu azionera pa YouTube komanso pa Facebook, so in real time. So izizi zichitika posachedwa pompa sikuti ndikaleso ayi. Apapo zikhala ndikusangalatsa kwambiri and ifeyo we will support it. Zikomo kwambiri munthu wankulu. Sure bwana. Zikomo tikupaseni mwina mpata opereka mone kwa anthu ena achibale ndi anthu ena ngapena ngati mmapanga malonda ena lonse kapena zina zake ma social media china chilichonse mukhoza kuyankhulapo. Achibalewo ndenda ambiri koma ndikuonongera program ifa ndikalola ndikayamba sindifuna munthu andisiyitse ndino. Okay, zikomo kwambiri munthu wankulu. Ndikuwasa kuti nafalowepo. Apapa ndinatumizira linki anthu awiri koma zikuoneka kuti wachiwiriyu sanakhalebe pa line, so kwa panopa ndinsiya kaye mpaka na atakhala kuti wazitolera bwinobwino. I don't know kuti azitolera nthawi yanji. Munthu amene angazitolereyo ikhala nthawi imene komano I think apapa program onse kupita kumapeto fa nthawi ya lunch ndi ikupita kumapeto ndi muli monse mene zikudemo. Ndikuendesa abantu kutuluka ifoti ndithamangire mmemo pasipa ndije mmemo ndikujoyina niso mangati sikupezani basi tionana kaya ndimawakaya ndinkocha.
abapati yankhule kuti tiona naso lachiwiri pa programu inaso yangati omweyi koma tili ndi ma videos abwinoabwino kutsogoloku lisanafike lachiwiri tikhati taponya video imodzi yokhuza ndi za masikando amene akuchitika ku Malawi pakati pa woyimba tikhali ndi video imodzi yokhuza ndi za mabanja komanso tikhali ndi video imodzi yokhuza ndi za technology tipemphe kuti ma video onsewa maonere please. Ya koma nkhani ya technology ndiye kuyenera mutsindike pamenepo chifukwa ambiri timuone kuti tili patali ndi technology tikuyenera at least zinthu zothekera kuti tiyandikire osati tifike pamene imene yafika ma tiyandikire kuti tisamathe kupusitsidwa. Izozo zimene zozo ndizichitika. Chabwino. Tathokoza kuti munali pamenepo munthu wamkulu mumve mumtima mundithu kuti ifeyo tikuthokoza ndithu kuchokera pasi pa mtima. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri zimali. Zikomo. Hello guys, that was my guest. So Papa thokoza kwambiri guys. So as many zathekera kwa amene so mungazafune next week kuti muzakhale my guest ndi zinthu zotheka kwambiri. Guys, I was Sam Mavita. I've been Sam Mavita and I will be Sam Mavita, and I will try to bring more entertainment, entertaining news, entertaining what. Ntayo kuti ndikaje mpunga wanga sopano. Haya lunch. That's under 2 minutes. Okay, so kanyimbo kaja kakupitirira kena kuti werenge countdown for 30 seconds, then I will be out. Oh yeah, video jai. Hi guys, it's Sam Mavita here. I got this order from Take a Lot, as you can see, for my studio on YouTube, on Sam Mavita TV. So I ordered these things so that I can make better videos. So in this, as you can see, everything is sealed here, and it even have my name. You can see it's for Samuel Mavita, and this is my address, Park Street. I'm not going to show you much. But this is it, and this as well is for, as you can see, is Samuel Mavita, and this is just packed as it is from Take a Lot. So just want to do a review so quick and so fast. So I want to show you what did I order so that you can have. I just want to make perfect videos for my YouTube channel. So in this carton we have this small carton. As you can see, this is microphone. This microphone is coming in the plastic, and ta-da-da, this is what we have. It's another microphone. So the microphone that I was using, Dixon UD20, I'm upgrading it to this one, so that this one I can use it on phone for other videos like reviewing tech and whatever. This is the little bag coming with this far, just for noise reduction, and this is the small bag to put it in. And oh guys, yadukira panjira. I think yangoloda only for 200 MB. So yeah guys, ndathokoza kwambiri. And ndakuonesani zina. I don't know kuti yaduka chifukwa chani. I don't understand kuti yaduka chifukwa chani. But anyhow, that's one of the things that I bought on Take a Lot last week. So they delivered last week. I did just record a video, and kwa amene mukufuna kwambiri kuti program isinthe mwina muli monse mukhoza kutipasa feedback kugwiritsa ntchito phone number imene ikuyenda kugwiritsa ntchito phone number imene ikuoneka pa screen yanu. Komanso kuphatikizapo ndikukudandaulirani guys, ndili ndi WhatsApp group imene ikhonza kutithandiza tonse, kukuthandizani komanso kundithandiza ineyo kuti zokambirana zimene chilichonse chimene tingamakhale nayo, funso lonse imene mungakhale nalo muzilifunsa maso muziyankhidwa in real time. Yeah guys, I'm going out now.
I'm going out now. Going out now. I'm going out now. I am going out now. Zabwino mani kumeniko. Isaac Maiko. Bro, ife zabwino. Zabobo ndithu zabobo amabolera. I don't know ngandaya nkola mwabwino. Akuti thanks Bruce Sam Mavita. Tekajeni mpunga wapa Malawi. I got one more person remaining. Okay, I'll give this guy 10 minutes. I don't know. I'll give this guy 10 minutes. He's my friend and Malawi trained. He's my friend. I do screen and yeah. So Azibambu. Bwana uncle. Tajirani switch on like your this thing, your camera. Tajirani switch on and tikone. Bisala bwanji kodi. Zibatawa kamera. Musatawe kamera bwanji kodako. Mukupanga bwanji kodi. Zibaoba kamera. They after the Okay, jabwino. Nde mukhala comfortable kuti tiyankhulane anthu azingokumvani mawu. Yeah. Okay, zikomo kwambiri. Okay, ndakuchita adi as my personal friend, motivator and someone amene munachitapo so munachita stand out kuti Sam Mavita TV khali monga mmene mulili. Pano pa chati anthu namba ya anthu ikunkana ikwera na isika komano kupereka uthenga apapa ukhala ndi machances ambiri okufikira anthu ochuluka kwambiri. Tayankhulapo ni zochepa zokhuza ndi channel chanu mwa fast kwambiri. Come again. Mulankhulepo nkhani zokhuza ndi channel chanu kuti imachita offers ziti komanso anthu angapezemo ziti ndi ziti mu channel chanu chimene ndi cha pa YouTube. Malawi Trend, hello. Hi, hello. It seems like we do have a fault in communicating with this guy, but for whatever the reason might be, for whatever the reason should be, this guy, American Okukara. Okay, guys. Ndalepera kulumikizana naye koma ndikhulupirira kuti anytime soon ndipanga program yapadera yocheza ndi mkulu amene iyeyo ndi mwini wa channel china chimene ndi chabwino kwambiri chimenenso ndimachita follow amapereka kumakhalanso nkhani zabwino kwambiri zimene aliyense akhoza kukondwera atamvera. So in my next program kaya mukazaona kuti ndalowa live anytime before lachiwiri ndikhala kuti ndikucheza ndi mkulu amene mwina lero mazulo I don't know. So chimene ndingapemphenine ndi chokuti muzakhale pamenepo muzaonerere program imene ndingazakhale ndikucheza ndi mkulu amene zina langa ndine Sam Mavita. Mongo kumbusanako ndayankhula kuti nyimbo iyi amene mungathe kuiflowa next week tikumaneso chapo mpano imene tikhale tikumamvera. So this is Sam Mavita. This is Sam Mavita and I will be signing out in 30 seconds. In 30 seconds. Any feedback komanso mukafuna kula WhatsApp group wisanichito number imene ili pa screen. In 30 seconds I will be out. Bye.